menyampaikan laporan perkembangan pembangunan gedung sekolah minggu dan ruang serbaguna HKBP Sutoyo. Hingga saat ini, pekerjaan konstruksi terus berjalan sesuai tahapan yang telah direncanakan. Struktur lantai 1 dan lantai 2 telah selesai dikerjakan. Memasuki akhir Juni dan awal Juli 2026, pekerjaan telah berlanjut ke pembangunan struktur lantai 3. Saat ini, para pekerja sedang melaksanakan pemasangan bekisting balok dan kolom, perakitan tulangan baja, serta persiapan pengecoran kolom, balok, dan plat lantai 3. Seluruh pekerjaan dilakukan dengan pengawasan tenaga teknis agar memenuhi standar mutu, kekuatan struktur, dan keselamatan kerja. Berdasarkan perkembangan di lapangan, progres fisik pembangunan diperkirakan telah mencapai sekitar 30-40%. Masih on schedule dengan perencanaan pembangunan struktur. Alokasi dana, total biaya yang dibutuhkan sebesar 7,3 miliar, dengan anggaran untuk struktur sebesar 3,7 miliar rupiah. Dana terpakai saat ini sekitar 2,2 miliar rupiah, 30% dari nilai proyek, dengan sisa anggaran tersedia sekitar 352 juta rupiah. Terima kasih untuk jemaat yang sudah memberikan tok-tok repay-nya. Dana ini akan membantu untuk menyelesaikan pembangunan ini. Horas Madihita Saluhutna. Selamat hari Minggu Madihita. Suang songoni diaka ruasta namandohoti parmenggota melalui live streaming. Tapasadama rohata, maredemaita sian bukuendeta nomor 10 walu, ayat sada sahatrodi ayat tolu. Nai tu sino au nai buli
Mar hite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Halomohon Jahoba, jadi lehonon nama Tuho na pinangido ni roham. Pasahat madalanmu tu Jahoba, jala haposi ibana, asa ibana paturehon. Pahohom maroham maradopon Jahoba, jala ibana paima-ima. Sai marhaposan tu Jahoba maho, jala ulaon na denggan. Ay olong dorohani Jahoba mida uhum. Jala dang tagamon tadikononna akana niasianna. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata, amanami na di benua gijang, hupangido hami tuho, say lehon matondim na badiai tu bagasan rohanami, say paian di bagasan hami asi ni roham, dohot hati goran, na pinatupan ni anakmu, Yesus Tuhan nami. Say ramoti hami di hamamasa ni pangujunan, pargogoi mahami mangulahon lomo ni roham. Asalam marlas ni roha hami mida denggan ni pambahenanmu di hami. Mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Pasu-pasu hami oh Tuhan, sayu sehonda memi. Saya penghong tangan di Tuhan, lehon tua gogomi. Di portibihon, bain maaf Tuhan, gogoy mahal rapon huriha patu pahon danenggan pasu-pasu hami oh Tuhan sayu sehon damebi saya pehon tangan di Tuhan lehon tua gogobi. Tangihon namuma patik ni debata, ima natar surat di Rom bindu 10 ayat 5. Ay di surat ton si Musa donian, jolma na mangulahon hati goran, na marhite sian patik, ido na mangolu disi, ido
Topotima dosata diadopan ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami para sirohan na sumurung, napungu dohami di jolom martangi yang tuho. Dada mangasahon hati goran nami, na mangasahon asini roham na godangi do. Say asi maroham mida sandok bangso nami, sesama dosa nami saluhutna. Say sungguli maroha nami, asamuba roha dohot pangalahon nami. Alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si pangoluhami. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Humopop hita gabe dosa do ibana na sotumanda dosa dibaen debata. Asa gabe hati goran ni debata hita mar hite-hite ibana hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Jesus para siroha liana leluna hida luai hutada tuhaki para siroha poloni para siroha Hata ni debata turpuk epistel dari Mingguta sadarion imana tarsurat di Galatia bindu tolu mamukamai sian ayat 26 sahatro di ayat 20 sia tajahama marsikat soring. Ai saluhut dohamu anak ni debata marhite-hite haporseaon di Kristus Yesus. Dang mardia yambar disi Jahudi manang Junani, hatoban manang anak mata, bawa manang perempuan, aisada dohamu saluhutna di bagasan Kristus Yesus. Ido sahatna, martua do akan atumangihon hata ni debata jalana upeopsa. Amen. Yesus
Tidakon ma haporsiautai, songon nahina tidakon ni dongata sa haporsiaon di sadok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di dibata Jahoba, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumopalangit dohot tano. Au porsea di Kristus, anak ni dibata Jahoba na sasadai, ima na ditubuhan ni si Maria, nagabe-gabean sian tondi parbadia andorang soha bubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana diau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, mau numulak mulu di ari patuluhon, na naik tu surgo, lahudul tu siamun de bata Jahoba, amanai pargogo na soatu dosani, disima ibana pai mamulak sogot tanaon, manghumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea ditondi parbadia, jaladong sada huria na badia, huria hatopan nyala Kristen akan na badia, dohot ya sesaani dosa, dohot ya tai na mandok, mulak mangulu dosot daging nyalak naung mate, dohot nyaruan na sora suda. Amin. Paduan suara kasih choir.
Tapi kema tik-tik na masa di huriata. Tikting di HKBP Sutoyo Resort Sutoyo Minggu 16 Agustus 2026 Naparjulu Goar dohot topik minggu Goar ni minggu tah sadarion minggu pas 10 sada dung Trinitatis manang hasi tolu sadaon ni debata topik minggu radoti uhum ulahon hati goran paduahon dana na sorang. Nah di hari Selasa 21 Juli 2026 di basa-basa Tuhatta do sadadak dana bawa di Amatda Sabam Effendi Hutapea tubuni inata Rebecca Borusitorus sian sektor Pondok Gede hipasdo dak danaki suang songoni nang natorasna. Nah di hari Kamis 6 Agustus 2026 di basa-basa Tuhatta do sadada dana boru di halak Amata Daniel Sihombing tubuni inata Dorista Novi boru Siregar sian sektor Penas hipasdo dak danaki suang songoni nang natorasna patuluhon partangyangan sektor di hari Kamis 20 Agustus 2026 patu pauni huriater do partangyangan sektor di Naparjolo sektor perdatam nama jabui partangani keluarga O Simbolon Inang Buru Aritonang keluarga MB Siagian Inang Buru Hutagalung keluarga Hasitorus Inang Buru Gultom maringanan di gedung HKBP Sutoyo lantai 2 masuk pukul 10 sia 30 WIB dan pada wahon sektor Cipinang Asam nama jabui partangyangani keluarga L Sidauruk Inang Buru Nainggolan keluarga R Padrosi Inang Buru Sidauruk keluarga R Sidauruk Inang Buru Pardede alamat Jalan Kamboja RT 02 RW 10 nomor 10 Kebon Pala masuk pukul 10 sia 30 WIB nah patuluhun di sektor Kalibata nama jabui partangyangani keluarga S Siombing Inang Buru Silitonga keluarga Nyonya Silitonga Inang Buru Napitupulu keluarga Nyonya Silitonga Inang Buru Saragi keluarga Nyonya Marbun Buru Simamora maringanan di gedung HKBP Sutoyo lantai 4 masuk pukul 10 sia 30 WIB nah paupaton di sektor SMA Semea nama jabui partangyangani keluarga Nyonya Sihombing Buru Sibarani keluarga Nyonya Limbong Buru Sibarani alamat Jalan Swadaya 2 RT 0104 nomor pitu Cililitan masuk pukul 10 sia 30 WIB di hari Jumat 21 Agustus 2026 patu pauni huriata do partangyangan sektor di sektor Jati Bening nama jabui partangyangani keluarga Risman Simarmata Inang Buru Pardosi alamat Jalan Limau Onom nomor 50 sia RT 10 Sada 08 Perum Jati Bening 2 masuk pukul 10 sia 30 WIB Napau Paton partangyangan bulanan di hari Jumat 21 Agustus 2026 partangyangan bulanan paduan suara Grace maringanan di gedung Serbaguna lantai 2 masuk pukul 20 WIB di hari Jumat 21 Agustus 2026 partangyangan bulanan paduan suara Kasih Choir maringanan di ruang utama gereja masuk pukul 10 sia 30 WIB pinangido tusude anggota paduan suarai asaria mandohoti partangyangani Napalimahon Fun Walk District di hari Sabtu 22 Agustus 2026 patu pauni HKBP Distrik Walu DKI Jakarta do Fun Walk menang langkah sehan keluarga kuat maringanan di TMII mulai pukul 6 WIB biaya registrasi 100.000 menang paket keluarga maksimum 4 halak dohot paket per orang
50.000 termasuk kaos jersey, tiket masuk peserta dan medali finisher. Paunopon olahraga bersama seksi AMA. Di hari Sabtu 22 Agustus 2026 pukul 5.30 WIB Patu Pauni seksi AMA do olahraga bersama menang senam dan jalan santai. Maringanan di gereja HKBP Sutoyo. Pinangido matu sudi ruas amani huriata asaria laho mandohoti kegiatan ini. Papituhon paibaruhon database ruas. Patu tahun ni huriata do paibaruhon database ni ruas. Alani i pinangido matu sudi ruas asa mangisi database na diparade di jolo ni gereja ta dohot Google Form naung disagihon marhite WA sektor tabe. Dohot scan barcode na adong di tikting manang di jolo gereja. Pawaluhon parguru malua reguler. Nunga dibuka huriata pendaftaran parguru malua reguler tahun ajaran 2026-2027. Ruas nanai mendohoti marguru maluei boy mendaftar tu sekretaris huria dohot persyaratan na parjolo mangisi formulir. Paduahon fotokopi surat tardidi, patuluhon fast foto tolu hali obat 2 lembar dengan background merah, paupaton surat hatorangan sian huria abor hatanna tu naso ruas ni HKBP Sutoyo. Pasiahon parheheon naposo bulung HKBP Sutoyo 2026. Dalam rangka parheheon naposo bulung HKBP Sutoyo 2026, panitia mengundang seluruh naposo berusia 10-75 tahun untuk turut serta dalam rangka kegiatan parheheon NHKBP Sutoyo. Kegiatan ini terbuka untuk umum, baik naposo gereja maupun komunitas Manangpunguan dengan rangkaian kegiatan sebagai berikut. Naparjolo lomba trio pra parheheon Sabtu 12 September 2026 pukul 8.10 WIB di bertempat gereja HKBP Sutoyo. Biaya pendaftaran 200.000 per tim. Napaduahon lomba tortor Manang Martumba Sabtu 12 September 2026 pukul 10.04 WIB tempat gereja HKBP Sutoyo. Biaya pendaftaran 250.000 per tim. Napatuluhon ibadah puncak parheheon naposo bulung HKBP Sutoyo ima Minggu 20 September 2026 pukul 10 WIB sampai dengan selesai tempat gereja HKBP Sutoyo. Pendaftaran dibuka mulai 20 Juli sahatu 25 Agustus 2026. Untuk informasi lebih lanjut dan pendaftaran silahkan menghubungi kontak person berikut: lomba trio Rose Boru Harianja, lomba tortor ataupun martumba Gracia Boru Panggabean. Ke-10 sumbangan. Tajalodo sumbangan bunga altar sian keluarga S Napitupulu Inang Boru Sirait Hamoleteon di Pasu-Pasu Tuhan Naparjulu Resiaka Abednego ulang tahun yang kedua dan Putri ulang tahun ke-13 tahun. Untuk Putri dan Darmais meraih prestasi di sekolah. Laho pasikopon tiktingon boy mata jaha di tikting cetak songonima sahat ni tikting di mingguta sadarion. Paduan suara Amahuria.
Tapasahatma peliatan aparjulu sada A dohot sada B marede maita. Sai tole rosube ihuton Jesusi marhohos hasitongan be di paraloadi manderasi lagi partogi Tuhani sarune penaku hidup sai tole Pagacino musutai sai songon naburju ape gok si paotoi si ton natutu dielahi tabe mampai nasoture daging ton dipe dungo jaga be. Kon hati gorani pan pertahanani nampe hapor seoni pan lombu-lombui nampak tasai ringkas rohata peria namari tahun dameni pan hanolomohi. Atong sai paralohan mahapon seaoni Nagogoy de batama si partaniani Tajong podang tai imahakanai Maruli tumpalo sube Sosogoro be. Matang yang mahita. Dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate doho pikiran munabe. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin.
Horas madihita manginang. Shalom. Hatan itu hatta nagabe turpuk jamita di minggu tasadarion. Ima di minggu pasapul sadahon dung Trinitatis. Di turpuk kodo sian panurirang Jesaya bidu 56 ayat sada sahat rudi ayat walu di bagasa topik ni minggu radoti uhum ulahon hati goran taati hukum dan tegakkan keadilan. Hujahama di tonga-tongata songonoma natar surat di bagasa turpuhi akka perbigu namar ningot patiki jadi do masuk tu joroni Jahuba. Songono do hatani Jahuba. Raduti hamuma uhum jala ulaho kamu hati goran. Ai jonok nama asaro hatu oku jala papatarokku hati gorakku. Mertua majolma nama ngulaho songoni. Dohot anak ni jolma namar si hohot mangulah si songoni. Naingot di hari Sabat. Asa unang diramuni jala na mangaramoti tanganna. Unang diulahon manang aha najat. Jala dang jadi dohonon ni halak dagang namar si lohot tu Jahuba. Nungatung di papuli Jahuba au siap bangsona. Jala dang jadi dohonon ni halak na pinakias idama hauna masak do angguau. Ay songono do hatani Jahuba tu halak na pinakias akan nama jujur ari Sabat tu jala dipilih lomoni lohakku jala marsihohot marningot padaku sai lehonokku matu nasida di bagasa jorokku dohok di bagasan kapariku sada perjabaran dohok guarna duminggan sia guarnya ka anak dohok buru guar saliling-lilingna lehonokku tu nasida nasotu pamago jala halak dagang akan namar silohok tu Jahuba mangului ibana dohot makahulongi guarni Jahuba jala mangido gabi na posona. Ganuk tahe namar ningot ari Sabat unang diramuni jala marsihohot marningot padaku sai na patol hasokku do nasida tudolok habadiokku jala palasokku roha nasida di bagasa joro partangyangat tuau halo mohonokku ma pilihan nasida si tutungo dohok pilihan nasida si potongon di atas langkatakku ay targoar bagas pertanyaan do bagasu di saluhut akabangso. Odo hatani Tuhan Jahuba na papungwa kanau marserak sian Israel. Papungokku do petu ibana halak na asing. Lobi sianaka naong pinapungu tu ibana. Ima sahak ni turpukta. Huriana hinaholongan di bagasagwan itu hatta Yesus Kristus mangaradoti uhum jala ulahon hati goran taati hukum dan tegakkan keadilan ima soaran itu hatta di natongon kita nuaing di parminggota sadarion di minggu pasapul sadahon dung Trinitatis jala mangarahok kita tu marsugut niari ima dinamar ulang tahun bangsota marningot di kemerdekaan napa 21 tahun di bagasan dua pangalaho dohonota namar perdomuat tungolu partodion di kemerdekaan ai haluau donan yang taringotan itu hatta taringot tuna mangaradoti uhum dohot na mangulahok katigoran dohot
dina tataringotin waeng jala tamasuhi dohok bahagian ni kemerdekaan ni haluaon di tonga-tonga ni parbangso otta totu naing diaraho dohita tong naing mangulu di bagasan uhum dohot hati goron ni parbangso ni sendiri. Atong bohado hita sasahat tu sia manginang jala songo dia ditutu naing gawe hataridaan ni di tonga-tonga ni kehidupata iman waeng naing suara honon naduhita. Amanginang mangaruti uhum dohot ulau katigoran di padohan ni hatani debata marhiti je sayaon di bagasa partikiani dohonot ta songonon ia uhum dohot katigoran ima taringo tu hatani debata ima taringo tu patik manang aturan ni debata di tonga-tonga ni bangsona. Jadi macai takas jalan al-naldui di tikina manginang taringo tu pamilito ni debata tu tonga-tonga ni bangsona jala songo dia debata di tonga-tonga ni bangsona laho marmahani doho manugu-nugu ngulu ni bangsona i asa sahat tu bagasan las ni roha khobar tu sakka ni Tuhan manang tu sakka ni debata di ngulu nasida ima sakka hatuau nakin doho las ni roha na diguari di bagasat tulpukta. Alani molo ditaringoti pangarelution uhum doho hati goran di masa nasida pada saati di permulaan dukkos sa amanginang dileho debata haluao tu nasida sia tonga-tonga ni perhatubanon di bangso Babil sian Babil pada saati nunga nasida sasitongna mulak tutano kanaan dohonot taman waeng naung pinalua mamasuhi sada kehidupan na baru asa muse sahat di hasikopon ni haluau ni naing jaloon na di tonga-tonga ni nguduna jumulu do debata patupahok kaluau ni tungulu ni bangsonai dung ditogihon nasida dung dipalua nasida sia tonga-tonga ni parhatu banoni lapatan ni manginang naing dohonon na tu tonga-tonga ni nguluta jala gabi idun waeng sia nguluhonota molo ditaringoti manang dia rahok kita markite panurangon ni sija sayon mangareluti uhum dohot hati goran totulaus di bagasan na rohonota songonon bohama hita majakoni pabua naung parjulu ta parahatopot di bagasan ngulutai di bagasa pardalan ngulutai Tuhan telah memberikan haluau ni tu kita nunga jumolo ta auhon di bagasan ngulutaon bahwa Tuhan telah membuat kemerdekaan itu di bagasa kita. Jalan ngatakas tamoto ya manginang di tonga-tonga ni kehidupata marhite pakkokopon ni Kristusi marhite hite padidion nabadia ni nanakid dia pistil tai naung masuk kita jala gabi parsidoho kita di bagasan parnapunaon manang masuk tu hadirion ni Kristus nagabi halwaon di tonga-tonga ni nguluta jala na mabuat kita di tonga-tonga ni halwaon ni sardiri asa dohonot ta mahape mangaradoti uhum jala dohot mangulahok katigoran ima naung takas ta hanguluhon di bagasa kadiriyo taon nunga mangulu di bagasa Kristusau nunga doho tau naung malua pinalua ni Kristus marhite pakkokopon nai sian dosa dohot hamatiani alani hataridaan di ngolukku naung di bagasa Kristus au jalau naung Kristus manguru di bagasa nau radotakuma hatani debata radotakuma perbue ni haluau ni natarida di bagasan akka ruhut nani halomohon ni debata ilunwai jadi pakkorhon ni naung dihilalahon do kemerdekaan di bagasa dirina dungi marhatauam may bana maperbue may bana perbuen ma ima ngulu ni kemerdekaan ido ngulu naung pinaluaido
Jadi unang di patuduho dirina rupani ngulu nanang majalu haluau dope bukan. Alai nunga di mampuho kita manginang di tonga-tonga ni ngulu taon bahwa siang ngulu na merdeka ido hita di leho debata di tonga-tonga ni ngulu taon asa gawe terpatuduho kita terperbuiho kita mana tutu songo dia dotu uhum dohot hati goran nani halomohon di debata di tonga-tonga ni ngulu ta tutu molo bangsoi di dok di ruhu ni patikido. Tutu molo di bangso Israel di ruhut ni naung nia turhon manang khobar tuaka hukum-hukum naung jinalo nasidero. Alaya manginang molo di tonga-tonga ni perhuriota manang di ngulu ni partodiota si saudari. Dia do uhum dohot hati goran di debata nanang tabatuluhon di bagasa kehidupan tao. Totu dohonot tamasongono bahwa di sudena sa kehidupanku di sudena sahatari dan ngoluku nunga di diriku sendiri beau mampu jala berbuat merdeka secara pribadi bukan lagi dengan apa kata orang di dalam hidupku. Jaidang na alani na mangihuton manang gabe dohonot tarupani na gabe mencoba laut menyamakan diri tudong ada apa lain. Alai betul-betul merdeka secara dirina, nunga dirina sendiri nama doktu dirina. Inilah nilai itu, inilah kebaikan itu. Inilah yang mau Tuhan kehendaki di dalam kehidupanku. Bukan lagi ala niakana mangaradoti dalam arti ikon naniarahon jala ikon natinogutogu manang nasay mangulu di bagasan nakapatik-patik nabi nain di jol manama. Tidak lagi. Alai dungadong kesadaran sendiri di bagasa dirina marhite-hite kemampuan naung nilehon di debata dak tergantung jala dang mangihuto di situasi biau dak kobartuki ada abiau dina mangulahon uhum dohot hati goran di debata di bagasa diriku alayahama tod di perbadia naung nilehon di debata di bagasa nguluki tod di perbadia naung pinasaha ni debata nase terus mangarahonau mamakulingi di bagasa diriku madok odo na patut jala odo lomoni rohani debata makkaholongi debata sian nasa gogo pikiran dohot ate-ateta ido patik raya ninna Tuhan Yesus dugi haholongi madongami doco dirim ido patik raya takadong manangaha ka hukum-hukum na asing nabui marhalo tu si ninna Tuhan Yesus. Amanginang mangaradoti uhum dohot hati gorani di kemerdekaan ni pribadita. Odo mangaraho kita madok bohama hita tupa tuduho dirita di holong ni rohata maradopon debata sian nasa gogo pikiran dohot ate-ateta. Lapatanna tutu pakyota do gogo lapatan ni kita harus berbuat di dalam kehidupan ini. Ikonulah honota no nasa siulota. Jala patudu honota di tonga-tonga ni kehidupan on. Bahwa napatut siulotai di tonga-tonga ni sudah kehidupan. Di aspek-aspek manang na dia petutui amanginang. Asa naing tapatudu honi di bagasan imalakin. Holong tudi batado. Napatuduhon di bagasan haudukota hasetiauta kita atata na betul-betul dangadong kaposata dangadong harajaata dangadong natahilalaho di tonga-tonga ni gulutaon nagabidalan ni hangulua dohot kaluau di hita manang napatuduhon dalan ni hangulua dohaluau tu hita iya sohoran debata amata natatadai di bagasan nama nopa hita dohok di bagasa Yesus Kristus naung paluahok kita dohok di bagasa to di perbadia naung sai paingotok kita hasitu lusa daun di debata ido totong nasai tadok mangudah jala mangulu di bagasan dirita ido pabua nasai totong kolong rohata tu debata jala songopadok ni Tuhan Yesus di bagasan nasakabona hita dohok ibana lapatanna sai sude pola pikirta doho pola tindakata doho di sude harapata
bersumber mai nasai lohok do hita tu bagasan tu hatai tarado tido hapor siau nama dok songonon tung so tarbahenau do mar perbue jalaido padok ni tu hatta hubai kamu jala hupadiri hamu samar perbue jala perbue munaina tonggi jala nadinggan ima molo sai lohok tita di bagasan Yesus Kristus. Lapatan na, dangadong tiki, manang sadihari pe. Dangadong obas, nagabido honot tamanginang, pulikma hapor siota, manang holong ni rohata tu debata, ditong-atongan ni permingguon manang persaurata, uju punguhi ta manaringote hata ni debata, sian pangalaho dohot hata di daan ni nguruta, uju mangulu hita di ngulu siapari. Dagudang dosongonya manginang di tong-atongan di nguluon di saat-saat na tertentu molo pungui bana di tong-atongan ni parsaoran ni halak nabadia di bagas joroon tungina ma di bagasar rohana sihol ni rohana do ues ni rohana namar hatopoto di kolong di debata di tong-atongan ni nguluna naung di sesa dosana jalan naik pasahato dirina marhiti tangyang na tua dopan di debata asa debata na say margogoihon ni bana. Alehola ketika haluar sian permingguan, haluar sia gereja. Itor dohono tado pitor songonido lokang amanginang di tong-atongan ni kehidupan ton seolah-olah naung tatio nakin holong ni rohan di debatai jala tapi aku dirita di bagasa kuasun debata. Banyak hal yang mudah mempengaruhi kita, baik secara logika ni pikirata, bahkan kadang kala manginang. Bahagian ni haburjuan manang habahagian ni parminggo tay sadiri gabi tabahen nakapergasipan manang tabahen di tong-atongan ni nguluta nagabi sipata justru paholako kita manang paganggako kita nakin siapos ni rohata di bagasan hata ni debata manang kuason debata natapayok nakin atau kadang kala orang melupakan itu tak pula ditaringoti no niru pani di tong-atongan ni perkarejon na siap hari di ragam-ragam niya kaulahuni tak pula ditaringoti no ni di kebersamaan na di tong-atongan ni keluarga doho dirap doho ianakon na di tong-atongan ni kehidupan na siap hari seolah-olah hanya di tengah-tengah ketika nama Tuhan di persauran ni Kristeno tai manang di perminggu na songonon sehera na songoni do holong ni rohata di debata alani kata ni debata madok songono mangaraluti uhum bukan hanya mangaraluti sabat nak kedidok bukan alai bohado hita manginang di tong-atongan ni kehidupan taon tapi tuduhoni di sude aspek ni kehidupan ta di sude nasa perdalanan ni nguruta bohado bae nota tutu molado ngakatawaran-tawaran ni portibion waeng nama baik kita mungkin gabi lupa taringo tu ise lo gabi sumber ni hanguluata molo ditawar ho portibion ala ni hapistoranna dohot hamaloon ni portibion akka rumang-rumang inakin nagabi dohono sipata mangurupi hita di tong-atongan niya kapaliulu taon sehera na dong akapetunjuk di sini so tung do gabi mangarajay roha dohok pikirata manginang alibohado tutua sa sehatani di bata asa lomon dohan di bata manirai hita manirai ngulutai nang hatat tape nang persaurat tape nang ulaut tape natutu tahaholongi debata di tong-atongan nguluta sian nasa gogo pikirata doh rohata jala tahaholongi nang akadongata amanginang ilaw siro nakin na didokon di bagasan na padueho di sommangareluti uhum dohot hati gorani bukan untuk sesama kita saja yang mungkin terbiasa atau mungkin dalam kelompok-kelompok komunitas natargoar ruas manang HKBP Sutoyo contohna manang Parari Kamis contohna manang Pumanama contohnya atau orang-orang yang terdaftar yang masuk di dalam gereja ini alanaki bohado itu ngolo ditaringoti adong akahalak dagang Uhano tahi adong halak na pinakias ni nalakin. Adong kalak na madok diri na songonon waeng. Saya tidak layak di hadapan Tuhan. Saya tidak masuk dalam komunitas mereka. Adong kalak na makidalaho na manginang di tong-atongan ni nguduna.
hela sebagian ni haluau ni ibana. Malang na dia pinamangabati inwaing boy do dirina, boy do aturan, boy do akaruhu-ruhu tamanginang. Madok songon itu sada-sada halak. Boy do mungkin komunitas sendiri, komunitas laho seolah-olah pasingkirkan seseorang itu di dalam persauran. Gabi dihidalah ni mana seolah-olah dan bagian ni nama jalo haluau ni ibana seolah-olah dan doho tibana di bagasan akka pasu-pasu ni Tuhani. Iluna yang dohonon nanakin di hata ni dia bata mohado hita makkaholongi halak dagang halak na pulik pakidalaanan waing halak na merasa tertekan di bagasan kehidupan halak na terpinggirkan alani situasi doho kondisi di sudi kehidupan bohado halak naung manada doho makkaholongi dia bata jala makkaholongi dongan najolma patupahon songon na didok ni Tuhan Yesus samanginang nama bahituau do songon nabi nai munai molo di parulosi hamu akka naso marulosi molo di togu-togu hamu akka nama kilalahon tarhurung ibana alai di patuduh kamu dalan asa haruar ibana siani asa tungunang gabi di lahon ibana dirinai naung gabi pujam manang dohonot tama naung gabi tumoru alai boy bangkit ibana di tonga-tonga ni kehidupan sedikit pujian atau mungkin barangkali sedikit semangat tu tonga-tonga ni kahalak nagalin waing gabi bagian nihita ido didok debata na mangaruti uhum dohot hapigoran halak na pinakias amanginang adong sono dia dengan dirinya sendiri makilalahon ada aturan yang harus dia lakukan adong say di bedibana aturan manang na binanyaturan ni pamareta jemolo pada saaton setabi adong di bay pamareta sada hom rupani gabi pembela untuk raja manang gabi akasida-sida warna na khusus mau rupani di payas lapatanna ditempatkan nasida di sada hadirion nang jolo dibolok ke sesuatu di tengah-tengah ni kehidupan nasido dikurangi jadi boido cacat secara kehidupan nasidon nah hurang pamatang na jala hurang sesuatu di bagasa diri nasida ada aturan yang mengatakan demikian itu yang mau dikatakan jadi dapatan na boido jol mana songon itong na saya ini ihotan ni sesuatu mengikat dirinya saya dong dope malang na edati malang na budaya do akan asing ada yang mengikat dirinya maul malua di bagasa diri naon asa papatar ho diri na manginang dihasit tongan di hatani dia bata betul-betul sahati bana Tuhan ni kadang kala gabi kadang dipersuada do taringo Tuhan gugu oni dia bata do wasoni dia bata atau barangkali gabi ditadai bana adong dia bata na asing malang si sobaon na manginang na saya terikat di bagasa dirina hatani dia bata mangarahok kita manginang di tonga-tonga ni nguluta bohado asa gabi bagian ni naboy pangaluar hon nasida dia kana songoni patuduho tu nasida unang saya tariho diaka namangi hoti nasida nasoni halomohon di debatai jala diingok ma molo pe adong anggo di debata tung so adong do mamereng hum tung so adong do mamereng rupa tung so adong do mamereng dia keras tung so adong do mangihuto tu parhataan alai sada mapadohan ni hatani debata jala idu nang sidohonota tong nang sihutonota manang ise na mangihuton debata manang ise na mangalihon rohana dohok nguluna tu debata siapos ni rohana tu debata pasti do jakkonon ni debata do ibana haporseaon di bagasan pakkahangolongion itu hatai dan adong natabuat di bagasan kadirion manang identitas ni hajol mauta dan adong natabuat di status ni hadiriota maradopo debata dan adong natabuat taringo tu ise hita di habonggalota doho di hamorauta doho di hagaliota manang hahurangata manang hapogosota manang hajahatota pe dak pola di bereng debata hita di sinuaing idola na alai sude mahita mangaradoti olo mangaleho dirina olo mangaleho nguluna asa say mangulu di bagasan aturan dohot hatani debata persea
di bagasan pakokopon di Yesus jala olo tugu-tuguon nito di porbadia di bagasan dirina. Sudedo hita mangako hola kamanganang di tonga-tonga ni haporseo tutu dang pitor say mago dang pitor say jupang di hasikopon ni akan natapangilulakin songok kaluaw ni di bagasan nguluta. Alay sada pos ni rohata manginang di bagasan padohan ni hatani dia bata. Ala ni pangararotio tanakingani tahaposima di proses ni perdalanatai sai torus do debata bai huti kita mangarahok kita mabuak kita di tonga-tonga di ngulu taon marhiteise di dok nakin di antara kamu di antara kita gabe di pasada hita guarnia kada prosea di tuhatai. Jadi kita di antara kita marpungu di bagas pertanyaan di debata manang bagas na prosea di debata joro di debata di bagas kadirion nya kana proseai ima wadah na ginuaran nenakin alani masing-masing wadah na proseai gabe saidoho ma di antara satu dengan yang lainnya bahwa natariho lamangi hoti ibana bukan lagi hajol mauna alai namangi hoti ibana adalah haporseauna di bagasak kasadaon ni haporseaunido. Alanido parjupangan ni akan haporsea manginang di tonga-tonga ni nguluon di ruhu-ruhu lali dok di hatani debata akasiboto uhum dohok siboto hatigoran say jupang do di tonga-tonga ni rohana di dia peibana gabe bagian ni napatuduhon lomo ni rohani debata do ibana jala di dia pe persauranna sai patuduhon bahagian naung joro di debatado ibana gabi tarida siya tonga-tonga ni kehidupanna dohot mamereng teladan natboy patuduhonon sai gyujupang nang las niroha dapotan las niroha nang pasu-pasu akan nahumaliang ibana sumber inspirasi sumber kebaikan dohot sumber ni las niroha may ibana di sude nasa kehidupanna ido nanidok ni hata ni debata mangaruti uhum dohot hati goran di tonga-tonga ni kemerdeka atta manginang natapestahon tuari marsugot lau siman waing taisima kemerdekaanon molope tarasahod dope manang terhati dako kita dope dang apala sudi dope di tonga-tonga ni bangsoon termasuk dohot ketidakadilan na say terjadi nuaing manang ketidakpastian hukum di tonga-tonga di bangsa taon amanginang tadok masongonon dang say tertuntut kita dang say tarlo kita mangaraho kalat na asing mangaraho pamaretata rupani di bagasan nakahukum-hukum na sitong dohot di kiadilani anang peiko say suara honot talui songon akan naprosia di hita songon naprosia hita maradupo debata ay say tong do diarahot debata hita tu mangiakon nang pamaretata uduk nang tu pamaretata alani say tapatuduhom ma mangaradoti uhum dohot hati gorania manginang tapatuduhot to kauduhon ni lohata nang tu pamaretata naung pinakin ni debata na sida gabedalan ni debata na mabuak kaluaw do tahaporsiaya mang di tonga-tonga ni nguluta alani say tanya kunot tado na sida sa tarpajongjong na sida hasitongan dohot hati goran di tonga-tonga ni bangsoon ali sikaligus doa manginang dohok mahita bagian ni nasa met na amanginang ima dohonot tanuaing ahadu na benok kupatuduhon pabajol manong merdeka doaw di bagasan kehidupanon merdeka dalam arti asa say tarpatuduhonaw kemerdeka aku na merdeka secara rohani merdeka secara jasmani perbuai akan adinggan jala gabi sibuah kangudua kita di tonga-tonga ni kehidupata, di tonga-tonga ni keluargata, di tonga-tonga ni huriaon, di tonga-tonga ni masyarakaton. Ima na pinangido ni hatan itu hatta. Atong margogo mahita saluhut na. Gabi siradoti uhum dohot hati goran ala nong tajakon jala tahanguluhon haluaon nasiat hatai marhite-hite pakkokopon ni Kristusi. Jala tod di porbadia mah na saya mangarahok kita tusaka hatuaw ni nagabi si jalo ota las ni roha
goar na muli doho pasu-pasu na marlipa gadda di tonga-tonga ni kehidupata. Amin martangiang mahita. Maulia tema Tuhan di hatam nabadia na usaha di tonga-tonga nami. Hodo si patupa haluau di hami. Diara hoko mahamin waing Tuhan. Songo na kanang majakon haluau ni. Radutan nami mauhum dohot hati goran. Mangului hatam marhiti haporsiaw na mangulu di bagasak kami. Haporsiaw na tarida na taat jala tetong say uduk tu hatam. Jala haporsiaw na tarida mamukang ulu na baru nani halomohom. Haporsiaw na tarida gabi pasu-pasu hami tunahumalia kami. Tang tau jala dang marhaguguon laho patupahonia le Tuhan. Sian diri nami alani hodo nahu pangasahok kami tungurupi jala perguguya jari mahami Tuhan asa tutu gabi tau kami nama jalo haluaon jala gabi terpasu-pasu kami ala say mangulu kami di bagasan lomo ni roham hutangnya ko kami do Tuhan di tonga-tonga ni las ni roha ni bangso nami na kumasuhi kami nuaing kemerdekaan pa-20 sadahon di tonga-tonga ni parbangsoon nami. Totugudang do piale Tuhan na hinirim ni roha nami. Dia kahademahod dohot haulion di tonga-tonga ni akaparbangsoon nami. Tarlumubi may Tuhan. Dia ka haulion asa jupang akka keadilan. Dohot akka ruhut-ruhut ni aturan. Na mabay tertib dame. Jala dinggan ngulu ni bangso nami. Alani ali Tuhan loas ma. Bahagian ni naung terpilih siya tonga-tonga di bangsomon. Nagabi siulahon akka dohot siradoti uhum. Dohot hati goran. Nagabi uluan manang pemimpin di tonga-tonga di bangsoon. Asa margogo na sida Tuhan khobar tulomo ni roham. Asa marhatawon na sida. Na pinakem do na sida Tuhan. Na mangaradoti lako mangalihon. Akkalas ni roha dohot haduaon. Di bagasan akka ruhuk-ruhuk ni parbangsoon nami. Ali Tuhan, atong tugu-tugu masudi akka uluan ni bangso nami. Asa gabi uluan na marhabiarat tuho. Jalan na sayuduk tu sakap dohok hatuaw dohok lomo ni roham na mangaradoti uhum dohot hati goran. Pakke matuhan ng gulo nami. Dinahohanguduhok kami nang dilihok ko tutu kemerdekani. Tarpatuduhok kami may siya nakasikap nami dohot akapabahinan nami na dinggan naong tutu jolma na pinalua kami. Utangnya ko kami Tuhan di tonga-tonga ni sudiat ka ulaon naong pinamahasa ni Huriam dohot na naing si pamasaon ni Huriam dope di bagasan tikyon. Dia kalas ni roha naong dipatupaho ali Tuhan di tonga-tonga ni akaruas ni Huriam ima dihaso sorang ni akayanakon. Anak dohok boru di ruas ni Huriami. Siro hamele Tuhan pasu-pasu ma. Danak naung pinalumehomi magudang jala bertumbuh khobar tulomo ni roham pinagudang ni natorasna. Pasu-pasuam mo Tuhan natorasna. Asaboy sikop di panarihono di daging nang ditoddipe. Tarpatupan na sida kana dumingkan. Maradopon akayanakon na sida. Lausong ni Tuhan naung dipatongok kalas ni roha. Tungulu ni akay nakom ima na marulang tahun di bagasan mingguon di ari hatutubuna law songo ni ale Tuhan di ari akka pernikahan na pos roha nami Tuhan lehonom makalas ni roha di nasida tabaam makari-ari nang gajar numur di nasida jala tong saya patongonom mo Tuhan di tonga-tonga ni ngulu ni akaruas ni Huriami akka nauli jala na dingkan asalam tabar piale Tuhan akka pamujion na sida dohok pakkatadakonon na sida taringo tu pabahinam muna belgay nagabi si berengo dohok kesaksian di tonga-tonga ni Portibion asagabi lam toropjol mana makilalakon daha prosea di bagasan akka pasu-pasum dohot kanguduan na siakoy hutangnya ko kami Tuhan secara khusus di keluarga ni amanami esna 70 dohok inang boru sirait ima marado penulang tahun dia nakon nasida si Reisaka Abednego dohok si putra dohok si putri langsung ini di ulang tahun dia kaya nakon nasida ale Tuhan pos dorohanami di panadaon nasida dia kapasu-pasum
gabi mabuan las niroha may dohot pos niroha na sida di pampaswaswam mo nagtuak ka na mangihut patongonom mo dopiak ka na dingkan di tonga-tonga ni ngulu na sida. Ali Tuhan de bata manami pasahaton nami matuho diakan na sopola tarsurat do penuaing di nahuboto hami ali Tuhan adong siya tonga-tonga ruas ni huriam nuaing na marukil ala parujunguluon ni natoras na sida di tonga-tonga ni huriam. Ali Tuhan nami sayho pangapu di tonga-tonga ni keluarga na marujungului asa perengon na sida Tuhan haprosyaon na sida patuduhonon na sida haprosyaon na sida pangaturmu di bagasan kapada ninguluon asa pos rohan na sida Tuhan ujud marsak na sida gabi tarapul jala ujug gali na sida Tuhan margugo ala pos rohan na sida padongan yom dohok pangaramot yom di tonga-tonga ningulu na sida. Utangnya ko kami manangak na ng sipatupaon di huriam Tuhan di tonga-tonga ni akabanyak si hubasan dohok siulaon di kategorial mulai sian sikola minggu na posobulong ina ama lansia dohok sudi matahe akka ulaon na pinatupan ni huriam di tonga-tonga ni Huria Resort District nang dihatopat di HKBP. Ali Tuhan say pataw mahami songon sada pamatang hasadaon di tonga-tonga ni sudi ruas ni huriam asa milbagia kami Tuhan nabuy patupaw nami songon pamatang muhami na marhasadaon di tonga-tonga ni ului mahuali Tuhan Jesus nagabi raja ni huriay palawas maaka parhaladom na makubesi dohok na mangulahod ya kaulaw ni di bagasan natin ni Rowan dohok na niajaran ni Todim asa tao wale Tuhan laho patupahon akan nadumingkan hobbar tulomo ni Roham jala setotong masudi hami Tuhan mangaraduti di bagasan napakyom mudo hami gabi jorom gabi hapataran ni pasupasum di ragam niya kehidupan dohok ragam ni hanguluan di tonga-tonga ni Portibion asi Roham ale Tuhan upanggopok kami ma nang kehidupan nami di bagasan nasa minggo dia kapangulaw nami secara khusus tu hari Marsugut di hari parningotan di hari kemerdekaan Republik Indonesia pawalu sadahon pos doro halami Tuhan say pasu-pasuamu bangso nami say ho na memulihkan bangso nami ho bartu sakap dohot hatuaw na siya koy lambarengon nami maka naumuli na dumingga di tonga-tonga ni bangsoon marhite-hite pangurupyomu dohot panugunugom tuna manguluhok kami asa say mabiar na sida laho patupahon na kasulaon na laho bartulomo ni Roham di tonga-tonga ni panugunugon na sida pangarajayon na sida nang di panguhumon na sida di bangsoon asi Roham Tuhan di sudia kapangulaon nami say margugo kami Tuhan mangulahon doho patupahon ni pinarguguan jalan na totong say di pasu-pasuho gabi terperbuho kami maka perbuin na tama bailas ni roha di hami tau puji-puji may di gowarmu urasi jalase sa Tuhan saluhuta kadusa nami asa say tama hami di adopamu lau majalwasi ni Roham terpuji mahwali Tuhan mauliate roha nami jalo jala pasikok matangiang nami na husobahok kami noni di bagasan gua ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami dohot di asi dohot holong ni Roham di kami amin. Tapuji matuhata tapasahat ma piliata pilihan 2A dohok 2B hungut mahita maride. Yesus Kristus Tuhani baritahon haligi tu saluhut natinopai tu
saluhut na tinopai asamat pasti rohaba langit nang dapat kacang hajadi marolo polo pakaladani rodi hauna diharangani pato pasungai marhasakan segala lauti marolo polo paportibiho nang sudera pangasinai Margogoba akabar jami kali mangulah nanai mangulah nanai mapar gogo akan aposeai isude na partikiani saya tau bai o beranaui pagurupi ontuna pogosi marua akona terlatei apul-apul tu nada ngoli Jong hati gorani panuana soboy marlidai patindang nasa sitogani pasaoron hadameoni tatangnya koma piliata. Ali dibata amanami na di banuagi jang hodo harorwan ni saluhut silehol-lehol na dengkan dohot na sauli basa na mauli utus. Upasahatami masian na nilehom mitu kami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di julum. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparhasya kami pilihanon pati bulhok karajom dito nga to nga ni huriam dohot di portibion. Buhay maruhan hami markite-kite to dim. Asala putada hami gudang ni silehol-lehom mitu hami. Asalam girgir kami madok mauliate tuho marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Bersama dilehon di pandira di pamataku hosadohot logo ki radi sama
Alia manami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajaom, say saut malomo ni roham di Banotongao songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sedari okangudua siapari. Se sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu kami. Una kami togiho tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Ai ho dona punga raja doho thago rogi hasa mudak mahamu di bagasadame dohok sonang ni roha, jalo hamuma pasu-pasu siat tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Disodakon Tuhan de batama bohina tuho, jala asima rohana midaho. Didopakkon Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasaur homadamena tutodi munabi. Amen. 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 Pasu-pasu hati oh Tuhan, saya mohon tangan bi, pasu mohon tangan bi Tuhan, lehon tua gogomi, di portibio roy mau Tuhan. Habaran di hasti roha tuna marsaki tuna dangoni gabe pangurupi pasu-pasu hami o